Zulano mulindine Ronald Mpaso poyamba nayi mitu yake. Bungwe la madotolo mdziko muno lapempha boma kuti lilembe ntchito madotolo ochuluka amene adakali pa ulova ngakhale adamaliza maphunziro awo kalekale. Dziko la Malawi lasayinira migwirizano iwiri yofuna kupititsa patsogolo ntchito za migodi, ndipo nkhani zina achinyamata akuganizira kutengera ku bungwe la SADC nkhani yokhudza makampani amene akupitirira kupanga mapepala opyapyala mdziko muno. Tindi zimenezi ndi zina zambiri. Dotolo mdziko muno lapempha boma kuti lilembeko ntchito madotolo ena amene adatsiriza maphunziro awo kalekale koma kumangokhala. Amene akugwirizira udindo wa pampando wa bungweli Dr. Gresham Harawa wati pali madotolo ochuluka amene ali pa ulova pakadali pano. Kathe Maulidi ayindiripoti. Harawa ati pali kufunika kwakukulu kuti boma lilembe ntchito madotolo ang'onoang'ono omwe angotsiriza kumene maphunziro awo, ponena kuti kuwasiya madotolo amenewa kuti adzingokhala ndikuononga ndalama zomwe boma lidagwiritsa ntchito kuwaphunzitsa madotolowa. Pachipatala kuyenera kukhala ndi motivation yokwanira kuti pamene akugwira ntchito, pamene akupanga execute ma duties zawo azakhala kuti ali ndi zipangizo zoziyenereza kuti akhale protected ndi zina izotero. Koma mkulu ona ntchito za umoyo mundu unaona za umoyo Lilian Chunda ati boma ndilofunitsitsa kulemba madotolowa koma vuto ndi ndalama. Boma lokha silingakwanise kuti lilembe wina aliyense, ndiye tifunitsitsanso kuti anzathu a private sector atithandizire kuti tikapanga environment yonena kuti private sector akhale yokhazikika, madokotala ena ma health workers ena akhala kupita mbali imeneyo. Bungwe la madotololi lidachititsa msonkhano wake waukulu ku Lilongwe loweruka, komwe Harawa adapempha mamembala a bungweli kuti akhale odzipereka pogwira ntchito komanso ogwirizana. Boma lati lakonza mavuto amene anakuta ndondomeko ya zipangizo za ulimi zotsika mtengo ya AIP chaka chatha. Nduna za ulimi Asam Kawale ati padakali pano zokonzekera zonse za ndondomeko ya chaka chino zili mchimake. Akawale amalankhula izi pamene bungwe la Waneka Fund limapereka mphotho kwa alimi amene achita bwino pa ulimi obwezeretsa chilengedwe mboma la Chiradzulo. Emmanuel Chilemba walemba ripotili limene akuwerenga Elvis Hoahoa. Akawale ati pakadali pano dziko lino lili ndi matani pafupifupi 94,000 afetereza ndipo dongosolo logula wina lili mkati. Iwo atunduna wawo wamaliza ntchito yokonza kagulidwe ka zipangizozi ndi kampani zogulitsa komanso kulemba anthu othandizira kugulitsa zipangizozi. Komabe ndunayi sinatsindike za tsiku lenileni lomwe ntchito ikuyembekezeka kukhazikitsidwa, ponena kuti tsatanetsatane wake akhale akulengeza mtsogolomo. Ife chaka chino zakonzekera za AIP ndi tapita nazo patali kwambiri. Pano tukamba pano ndiye kuti makampani amene apange supply fertilizer ndiye kuti tapanga identify malo ogulitsira tinapanga kale software ya AIP ja tinapanga upgrade tinayiyesa igwiritsa ntchito bwino kwambiri. Transport ndiye kuti process imene timalizaso mwezi uno ogulitsa achaso malo ogulitsira kutanthauza kuti kukonzekera ndi takonzekera mofulumira kwambiri kuposa zaka za mbuyomo, komanso fertilizer malo muno ndi aliponso kwambiri imene timamalizitsa mwezi watha ndi kuti kuli 94,000 metric tons ilipo kale yonena kuti tikangoti tiyambe azipita, koma sikuti ndi yekhayo tikanena kuti 94,000 metric tons iyo kuti ndi yekhayo amene alipo, koma pali fertilizer kwambiri amene so akubwera kuchoka tsiku limene panga kaundro 94,000 kufika leroli babulaso fertilizer winaso wambiri ndipakhala kubwerabe. Mbali yake mmodzi wa akuluakulu kampani ya Waneka Fund Lovemore Mtsisi wati kampani yawo ndiyodzipereka potukula alimi ang'onoang'ono pochulukitsa alimi omwe amapindula ndi zipangizo za ulimi zomwe amawapatsa pangongole. Iwo anaonjezera kunena kuti kampani yakonza dongosolo loti likhululukire ngongole ena mwa alimi omwe anakolola mbewu zochepa kamba kang'amba yomwe inasokoneza ntchito za ulimi chaka chatha. Kuyambirira alimi athu athandizika munjira ziwiri. Choyambirira chenicheni ndi kukhululukira ngongole imene anali nayo ndi bungwe la Waneka Fund kwa alimi amene anakasanamalize kulipira ngongole. Kwa alimi amene analipira kwakukulu ndithu kuti anafikira kumaliza amenewa
imene ikubwera chaka chimene chikubwerachi. So alimi athu athandizika munjira imeneyo. Njira ine imene athandizika alimi athu ndiyo yakuti tapatsa ndalama imene angagwiritse ntchito bwino kuzithandizira pa miyoyo yawo tsiku ndi tsiku pa nthawi ino. chaka chatha alimi ang'onoang'ono okwana 190,000 ochokera m'maboma asanu ndi atatu anapindula nawo mzipangizo za ulimi zomwe kampani imapereka ngongole. Komiti ya kunyumba ya malamulo yona za maudindo a mboma yavomereza a Chimwemwe Thope Mwale kukhala wachiwiri kwa mkulu wa bungwe la Malawi Legal Aid Bureau. Wapampando wa komiti iyi a Joyce Chitsulo wati komiti yawo idachititsa mayeso ndipo dzina la Mwale alitumiza kale kwa adindo oyenera. Kathe Maulidi anayankhula ndi a Chitsulo. Mukudziwa kuti amene anali wamkulu nthawi manager Masauko Chamkakala anasaka kukhala Director of Public Prosecutions. Chotero kutengera malamulo tinatenga amene anali wachiwiri kukhala oyamba chifukwa malamulo amalola ngati taona komiti kuti amene ngoyenera. Pachifukwa chimenecho position ya wachiwiri inakhala yopanda munthu. Ndiye tinalengezetsa linene pano kuti kunali anthu 6 amphamvu ndithu amaphunziro okwanira experience amene tinakumana nawo lero. Mwa anthu 6 atatu analoti alikale ma officers kuli grade enawo ndobwera kuti sakugwira ntchito kuli grade. Achinyamata mdziko muno awapempha kutengapo gawo pa ulimi wa nsomba umene akuti ukhoza kukhala wathandiza kuti akhale odzidalira pachuma. Mmodzi wa akuluakulu aku nthambi ya ulimi wa nsomba a David Mbamba wati kudzera mu ulimiwu achinyamata akhoza kumalemba anzawo ntchito makamaka amene amaliza maphunziro awo ndipo akumangokhala. Samkalimira ayindi ripoti. Ambamba amayankhula izi mu mzinda wa Mzuzu pamwambo umene amapereka masatifiketi kwa achinyamata okwana makumi atatu kuchokera maboma onse mchigawo cha kumpoto omwe amaliza maphunziro awo pa nkhani ya zaulimi wa nsomba ku Mzuzu Aquaculture Center. Iwo anena kuti damu yomwe ingakwanire hekitala imodzi ngati ingatulutse matani okwana 6 a nsomba kutulutsa ndalama zopitirira 30 million ndiye kuti zikuthandiza achinyamata kuyima paokha pachuma. Ndiye kuti choti chingachitike kuti chiwathandize iwowo paokha azikapanga ulimi wa nsomba. Ulimi wa nsomba atu ndi mtunda wina malo ang'ono utha kupeza makobiri makwacha ambirimbiri munawamva amati 1 hectare akhoza kupeza otikhoza kupeza 6 tons. Ndezi matengera mtengo umene mugulisa. Mukagulisa pa 4,000, mugulisa pa 5,000, mukunena zokhuza ndi 24 million kapena 30 million. Ndiyo anyamata apo choti azipita kujona zikakwapula makofi nzosafunikira. Pofika pano achinyamata okwana makumi asanu ndi awiri aphunzira maphunziro a ulimi wa nsomba pansi pa GIZ ndipo akulandira thandizo ku Royal Norwegian Embassy. Mmodzi mwa akuluakulu a GIZ a Teresa Rune anati nthawi yakwana dziko la Malawi kuna kuti liyambe kutumiza nsomba ku mayiko akunja ndi cholinga china kuti dzikoli lizipeza ndalama zakunja. Mfumu ya mu mzinda wa Mzuzu Akundwani Brian Nyasulu anati bungwe lobweretsa ndalama la boma la NIF likungoyenera kufikira achinyamata omwe amaliza maphunziro awowa kuti akayambe ulimi wa nsomba. Tufuna boma liyang'anisepo kwambiri kuti athandize anyamata kuti agule ma equipment tokhuzana ndi business imene ayankhapo zambirimbiri zimene zikufunika. So ifeyo ngati city council ineyo tungatimeya ndikhala very forward coming kuti tiathandize anyamata with the government through NIF. Achinyamatawa aphunzitsidwanso mmene angakumbire madamu a nsomba kupeza mbewu yabwino ya nsomba komanso nsombazo akakolola kuzisunga mwaukadaulo ndi cholinga chakuti azigulitse pa mitengo yokwera. Bungwe la SEPA ladandaula ndi zilango zosefa zomwe lati mabwalo a milandu akumapereka kwa anthu amene akuononga nkhalango ya michiru mu mzinda wa Blantyre makamaka zilango zochepa kwa anthu oterewa.
mlangizi wa bungweli a Andre Perez wanena izi kutsatira kumangidwa kwa munthu amene akumuganizira kuti amasakaza nkhalangoyi ndipo akuyembekezeka kuyankha mlandu. A Perez ati izi zikubwezeretsa mbuyo ntchito imene amudzi amene anawaphunzitsa kuti azigwirana manja ndi boma poteteza nkhalangoyi akugwira. A Cliff Kawerama akusepa akufotokoza. Kusintha kwakulu nkonena kuti tifuna kuti anthuwa akhale chitsanzo chabwino. Chifukwa anthu ena amene akumabwera kuzaononga phiri athu amakhala kuti inde ena mwa iwowo nda mudzi momo koma ena amakhala kuti ndiochoka kutali. So ndi njira imodzi ngati imene imakhala community policing kuti anthu amudzi achitenge chinthu chija ngati chawo. Chifukwa akhala kuti iwo achitenga ngati chawo azitengapo gawo loyenerera kumatani kumasamalira. Chifukwa akangochiona kuti ngati ndi chaboma amangoyang'anira zinthu zikuonongeka aungoyang'anira komano zinthu zija zikaonongeka amene amazavutikaso pena nkhani ngati za Cyclone Freddy zija zivomerezi zoterezo amazavutika ndi anthu amene akukhala musi mwa phiri muja. So ngakhale kuti nkhalangoyi ndi yaboma ili manja mwa boma komano tifuna kuti anthu atengepo mbali poteteza nkhalangoyi ija. Ndi pakali panopo zamba kuoneka ndithu zipaso zabwino. Ndipo mkulu woyimira anthu amene akugwira ntchito yoteteza nkhalango ya Michiru a Maliko Chikaonga wati agwirapo anthu oposa 40 chiyambire ntchitoyi. Ntchito yoyang'anira phiri limeneli ikuyenda bwino ndithu. Monena kuti tinali ndi anthu ochuluka ma poachers amene anali mkati umu amene ndithu ali ma dangerous poachers koma chifukwa chokumana kulumikizana anthu am community kunena kuti atiwonongera kwambiri nkhalango yathu ndipo tikuyang'anira osachitapo kanthu sono pano kupangapo kanthu tikuona kuti zinthu zikusintha. Pamene tinali ndi MTF komanso polisi anthu aja amangobwerabe ndipo kulumikizana ndi anthu am community zaoneka kuti zinthu zikusintha ndithu. Mukoni yankhanizi kuchokera kuno kwa wailesi ya Kanema ya Times TTV tikhati kupitiriza kupatsani zonse posachedwapa zikangotha izi choncho musatalikire. Yes, Loani. Zikomota kulandirani. Sorry, ipanita. Bwanji goti. Cholembera chino bwana. Ife tu maoffice muno timagwirisa ntchito zolembera zake zimenezi. Cholembera ichi ndi cha bundle. Zolembera za bundle zakazi kukutumikirani kwa nthawi yayitali. Pano ndikulengeza kuti tabwera ndi zolembera zatsopano zomwe zili m'mapangidwe awiri, classic ndi winner. Zolemberazi ndi zokongola, zolemba bwino komanso zolemba nthawi yayitali. Zolembera za bundle zimabwera m'mitundu inayi, black, blue, red ndi green, ndipo mutha kugwiritsa ntchito mu ofesi, ku sukulu ndi malo ena. Akupanga zolembera za bundle ndi a Euro Industries, kampani yeniyeni ya Chimalawi. Gulani katundu wopangidwa ku Malawi konkuno kuti mutukule dziko lanu. Phone Blantyre 0888 107 261, Lilongwe 0886 074 737. Bundle, buy original, avoid counterfeit. Bundle, write miles with a smile. Chaka chinoso JDIC na DCSC yabwene taso kulima ipuli wina baba kulijinga kulima peteleza kulima campus kulima working suit kulima t-shirt kulizipewa asazade chaka chinoyo ndizosiyana nzanyaka chatamene ndanenera chaka chino ndi munthu yekhayo amene wakwaniritsa china chilichonse chimene anagwirizana ndi JDI mulingo foja akhale wakolita foja apite mulingo umene munagwirizana iniwo mukatero pamene popo kati unasala naye wina yakuti inilonga tifoja wadani wakoli maka number 1 kukaladiwa iwonse otenga njinga ya moto kupapitadeo kwani Chakati changa chino amene akuchita mwayi ndi amene apambane kukhala namba 1 amene wapange chino zonse kukhala 100 Voto zimene zapasidwe kwa ife alimi zitithandiza chilimbikiso kuti tikhale olimbika ndi kampani ya JTI komanso tilime fodya wabwino oti kampani ya JTI nayonso ikondwere nayo akatiguleso mitengo yabwino. Malamulo amene ayikidwa ndi boma posachedwa pa ku parliament anapanga pasi atsindikizanso
kugulitsa fodya pa sikelo ndi mlandu. Ndiyete ntikalikonde dzikoli udindo wosamalira fodya kuti agulitsidwe m'malawi muno mu ndondomeko zovomerezeka ndi watonse pano. Boma la Malawi lasayinira migwirizano iwiri ndi kampani ya mkango Lancaster Exploration Limited komanso Lotus Resources Limited kuti makampaniwa agwire ntchito za migodi mdziko muno. Nduna za migodi Mayi Monica Changana muno komanso nduna za chuma a Simplex Chichola Banda ndi amene asayinira migwirizano mu mzinda wa Lilongwe. Kafe Maulidi ali ndi zambiri. Kutsatira kusayinidwa kwa migwirizano iwiri zikutanthauza kuti kampani ya Lotus Resources Limited iyamba ntchito za migodi kukayerekera kukaronga, ndipo kampani ya mkango Lancaster Exploration Limited iyamba ntchito za migodi kusongwe kuphalombe. Achangana muno ati migwirizano iwiri ithandiza kulemba Malawi ochuluka ntchito, kubweretsa ndalama yomwe yakhala ikuvuta mdziko muno yakunja, komanso kubweretsa ndalama zochuluka zoti boma lithenso kumagwiritsa ntchito. Ichi ndi chinthu cha mtengo wapatali kwambiri chifukwa Lotus okhawa athandizira kuti Malawi 450 apeze ntchito kukayerekera, komanso ena 200 indirectly akhalanso akupeza ntchito zawo. Ndipo ntchito zimenezi zikayambika ife ya Malawi tili nchiyembekezo chonena kuti titha kupeza ndalama pa chaka zija zakunja timati US dollars 1.6 million. Polankhulaponso nduna yona zachuma a Simplex Chichola Banda ati kuyambiranso kwa ntchito za migodi kukayerekera kukaronga komanso kusongwe kuphalombe kuthandiza kukweza ntchito zachuma za dziko lino. Mgwirizano umene tapanga lero ndiye kuti upereka chuma chochuluka ku dziko lino, upanganso pa chizungu amati stimulate economic growth, kutukula dziko lino kudutsira ku migodi. Pakadali pano mkulu wa kampani ya Lotus Resources Limited a Keith Powers komanso mkulu wa mkango Lancaster Exploration Limited a Alexander Lemon ati migwirizano yasayinidwayi ndiyopindulira kampani zawo komanso dziko la Malawi. Achinyamata m'mayiko a Malawi, Zimbabwe ndi Zambia akuti atengera ku bungwe la SADC nkhani yoletsa makampani a mdziko muno kupanga mapepala opyapyala. Iwo anena izi pa msonkhano wa atolankhani umene anachititsa mu mzinda wa Lilongwe. Mmodzi wa achinyamatawa a Edgar Silwimba wa ku Zambia wati akuyima limodzi ndi nzika za dziko lino kuti mchitidwewu utheretu. Edgar Bakaimani wa ku Zimbabwe wati akukhulupirira kuti akuluakulu a bungwe la SADC ayikambirana nkhani pa msonkhano wawo mwezi wa mawa. Ndipo mtsogoleri wa Lead Ambassador for Malawi Creation Care Network ayamikani Chiphazi waopseza kuti achita zionetsero pokwiya ndi makampani amene akufuna kuti azipangabe mapepala otere. Achiphazi akulankhula ndi mtolankhani wathu Rebecca Chimcheka. Monga achinyamata amene tili asuguli ale osati asugula pawa sitikugwirizana ndizoti makampani azingopitirizabe kumatenga ziletso kumabwalo a milandu zomalisa boma kukhazikisa kapena kuletsa kapangidwe ka maplastic mapepala amene timagwisa ntchito kamodzi, pa Chingerezi amati single use kapena thin plastics, amene amatenga zaka zambiri nthaka kuti aonongeke, zimenenso zikuti onongera nthaka yathu ya kuno ku Malawi. Unduna za maphunziro walangiza sukulu mdziko muno kuti zitsatira mfundo zimene unayika ngati zikufuna kuti ophunzira awo azichita bwino pa mayeso. Mmodzi wa akuluakulu a ku undunawu a Enoch Zaluso analankhula izi pamwambo otsekera chaka cha maphunziro cha 2023-2024 ku sukulu ya primary ya Blantyre Baptist Academy. Zaluso anati dziko lino lili ndi mfundo zake za maphunziro zimene sukulu zonse zimayenera kutsatira nthawi zonse. Iwo anayankhula motere.
kwa ife tili ndi uthenga umodzi wokuti monga ngati mmene anenera eni ache paja kuti amaphunzitsanso ngakhale chikhalidwe kuphunzitsa ngakhale mmene ife timadziwira kuti skulu zimayenera kuphunzitsa akademiki komanso iwo akuphunzitsa akademiki ngakhalenso chikhalidwe kufuna kudziwitsa kuti anawa ndi amalawi. Choncho ifenso tilokondwera kuti zimenezi iwowa akutsatira komanso pamwamba pa kutsatiranso mmene ndondomeko za Ministry of Education zinakhazikitsira kaphunzitsidwe kathu iwowanso akutsatira. Choncho ndife okondwera kapenanso ndine okondwa kotero kuti amene walimbikitsa kuti zoterezi apitirize. Ndipo mphunzitsi wamkulu pa sukulu iyi Macnovan Spotani anati anawalangiza ophunzira awo zakufunika kosasiya kuwerenga ngakhale ali pa chuti chachitali chimene chidzathe mwezi wa Septemba. Mwamene alipo nuna kuti choyamba tikuthokoza makolo kuti abwera munyinji zaona nawo kuti akulandira mphaso osiyanasiyana komanso monga tanena kuti pamene tikuita ku holiday apapa holiday ndi ayitali ndi pano zikuchitika zambiri kuoneka ndi social media ndi makolo akakhale tchero sangowasira ana kuti akakhale nthawi yonse ndi antchito akakhale ndi udindo ona kuti anawa akutenga nthawi yawo yambiri ndi ndani. Tinali ndi challenge ndinali vuto la transport so basi chafuti mozi imavuta kwambiri ndiye tinayesa kuti konze vuto limene kuti tikamatsegulira ana asamavutika kunyamulidwa. Choncho tagula basi yanyuwani ya Tata yomwe ili ndi capacity ya 42 ndiye kuti vuto la mabasi panopo tilibe ndikuti makolo abweresa nawo azipita kuntchito ife tikatenga nawo kuwasoka wasiya. Mchitidwe ogulitsa mankhwala a mbewu koma osavomerezeka ukupitirira pomwe apolisi kwa jenda kumzimba amanga anthu anayi powaganizira kuti apalamula mlandu. Mmodzi wa akuluakulu akunthambi ya Pesticides Control Board a Benson Kamphandira komanso olankhulira polisi ya jenda a McFarlane Mseteka ndi amene atsimikizira za nkhani. Samkalimira ali ndi ripoti. Awiriwa akuti anthu omwe akuwaganizirawa amagulitsanso mankhwala a mbewu popanda chiphaso chovomerezeka. Akamphandira anati nzokhumudwitsa kuona kuti chiwerengero cha anthu omwe akugulitsa mankhwala a mbewu omwe ngosavomerezeka mdziko muno chikunka numakwera. Iwo anatsindika kuona kuti PCB imavomereza anthu okhawo omwe anaphunzitsidwa za mankhwalawa kuti azigulitsa mankhwala a mbewu ponena kuti bizinesi yake imakhudza kugulitsa zinthu zoopsa. Mankhwala amene watu ndi woyipa kwambiri kapena ndi zosafunikira chifukwa chokuti mchitidwe umene ukuchitikawu omagulitsa pa msika pa mbalanganda akupangitsa mankhwala aja kuti asakhale mankhwala koma akhale poison chifukwa ali penipeni pamene pakati pa dzuwa ndi dzuwa lija limapangitsa mankhwalawa kuwatembenuza. Amseteka anati anthu omwe akuwaganizirawa akaoneka bwalo la milandu posachedwapa ndipo anachenjeza anthu ena kuti atsatira ndondomeko zabwino ngati afuna ayambe bizinesi yogulitsa mankhwala a mbewu. Nthambi ya PCB yachenjezanso anthu kuna kuti isamagulitse mankhwala a mbewu ongopungula ponena kuti izi ndi zotsutsana ndi malamulo a mankhwala a mbewu mdziko muno. Anthu omwe awamangawa ndi a Andrew Chibwe ochokera m'mudzi mwa Bandura kwa mfumu yakulu Kalolo ku Lilongwe, a Christopher Mbewe komanso a Madetso Zulu kuchoka ku mudzi omwewo ndi a Matthews Ngalonje omwe amachokera m'mudzi mwa Kajoso kwa mfumu yakulu Mzikuwola m'boma la Mzimba. Nkhani zathu ni zomwezi koma tisanasiyane nayinso mitu yake. Bungwe la madotolo mdziko muno lapempha boma kuti lilembe ntchito madotolo ochuluka amene adakali pa ulova ngakhale anamaliza maphunziro awo. Boma la Malawi lasayinira migwirizano iwiri yofuna kupititsa patsogolo ntchito za migodi ndipo mu nkhani zina achinyamata akuganiza kuti atengere nkhani ya mapepala opyapyala ku bungwe la SADC. Mukhoza kupeza nkhani izi ndi zina zambiri pa makina a intaneti kudzera pa www.times.mw, pa Facebook pa tsamba la Times 360 Malawi, X @Times 360 Malawi, komanso pochita subscribe ku 1895 poimba star 1895 hash.
Munali ndine Ronald Mpaso ndikufuneni madzulo opambana pamene mukupitirira kuonera mapulogalamu osiyanasiyana amene takukonzerani pano pa wailesi yakanema ya Times TTV, wailesi yakanema namba 1 m'Malawi monse muno. Zabwino zonse.